Saib kuv no na, cov no zaum peb na, zaum yav tas los ib leeg yeej ib npe has na. Yog no npaj peb na, npaj tas los ib leeg yeej ib npe has na. Saib no zaum no zaum thib peb seb. Koj kiag. Tseem rau av thiab. Ntsis nrau los mas thau hlwb tiag. Npaj no saib puas nrau na. Phab no yog hom loj na. Ua yuav tau tiag tiag koj hais. Tau tiag. Peb plaub kub tsis yooj yim. Ob sab tub tag nrho lauj. Tau nyob no tau. Sau qau muov hu tiag xwb. Tsis twb tiag twb pom. Sab tod twb chob mas sab ntawd twb chob. Los tsis nrau mas tias nws nrau tuaj thiab. Nqab nqab no mas txaj pluag luaj na. Na, ua le. Meej tso li. Rau ib teg no, rau loj tsawv. Meej na. Txog khub tuam ntiv. Kuv dab tsis rau as. Taum kuv na. Neb ua nyob li neb mas yog tso tuaj lwm pes thiab. Ua txhob thoob ua. Siab ntev ne dub. Duab tsis zoo mas duab. Koj mus muab pem thawb koj dab taub hau los rau. Nrau ne. Nrau ne.